gukora iki? Yaje gukora kimwe na hamba. Ibiki? Navyo Seba. Wisomana wa nitungana. Aisha afise dafise. Musabe mwaharusaba. Ndagusaba. Ngora kora bisaba. Yaje kumena mabanga gusa nta kindi tete. Ukoreka naki. Imbura biki. Hora zera. Musabe mwaharusaba. Aisha afise dafise. Wewe. Uvije bikukavuga mbere muri wanje. Niyo bimara manje. Seba. Nzibe. Ngora kora. Uri kuntahe. Yaramutse shira amahera ngaho rutene. Nojya musisiza mukande taxi. Yarutse. Abashoboye kumata. Ngombi. Ati kumana je. Yarutse shira ndatsaba midugu ko ariko kufata kumwe. Reka ndako. Hata kumana. Shira anyarutse. Yarutse. Tuzubara. Yarukiriza bakusa. Ora. Sumaro kene. Yarutse cyane nduze. Seko. Akashe tukumari. Arutunza kura. Gahimbare. Ndibaza wabonye ko ndashaka kugusaba imbabazi. Sinegerejwe no ko maramaze papa wawe. Ariko gusa ndashaka kwereka by'ukuri yuko nagusabye imbabazi. Tora n'amahera uze gutanga taxi. Nina. Biranezereje cyane kubona wihanye neza nubwo hari bibabanje nibyo banezerewe kubwawe kubona wemeye ukava mu muvumo wahisemo inzira nziza uhisemo inzira y'umugisha ariko aya mahera ntano yatora naco yomfasha papa igituma yarazanye kubera impamvu ahubwo icyo nagusaba tegura akatuza kawe kuko ejo hawe ni heza utaza urabeshwa n'ibihenda amaso Nina aya mahera ntamutora kuko aya mahera ni ay'umuvumo urakoze ko uhinduye umukobwa wawe akemera gukurikira inzira yawe mwami Yesu Akabicuvuga wibyo wabonye ugapima dusunda ko Clovis. Oui. Waha. Bwene sawa Gahimbare. ama Clovis hari ikintu nagomba gusaba sinzi guceme Agishoboye. ndizera mbishoboye ama Clovis nagomba unzanira abagenzi bawe bane cyangwa batanu hariho agaserivisi ndabafitiye ugenda umamagarira John, Joy, Elvis na Love. Yo wahamagara. Sawa. Gahimbare, bana bana. Karibu ba. Amen.
ndabasabe musohoke hariya hajya hanze ico mubona cose aho ari co muzana hamagara bwira icyatumye ndabatumana icyo cyose icyo cyose tubona mugize neza cyane iki mukoze ni igikorwa cyiza cyane niko na Yesu Kristo akeneye ko tuja hariya mu isi tukazana abanyabyaha kuri we amen amen Joy hari abahungu bangana nawe bagorewe mu byaha ni byiza ko tujya kubabwira ubutumwa bwiza tukabazana kuri Kristo kuko imitima yabo irarushe cyane amen urakoze cyane Clovis nivyo mama Gloria yaratubabaje cyane akomeretse imitima yacu Clovis natwe twari dukeneye kubona uwo twita mama Clovis ko byamaze kuba nakunda dukwiye kubabarira mama Gloria mubo Kristo yapfiriye nawe nyine arimo Clovis waba witeguye kumuharira Gahimbare namuhari ahubwo nsabira Imana mbabare kuba yari satani kwiranye Clovis unezereje umutima w'Imana mwijuru haravuga ikimuntu kubwa reka dusenga Imana data mu izina rya Yesu ndagushimiye Mana ko woroheje umutima wa Clovis akemera guharira mama Gloria urakoze Yesu kuri Gahimbare Imana ni nziza iyo dusenga iyo dusoma ijambo ry'Imana dushishikara guhishurirwa ubwiza bw'Imana n'ivy'ukuri Imana igiye gukomeza kukwereka ubwiza bwayo amen amen mukizwa sa n'ivy'ukuri Imana ni nziza cyane amen kandi ndayishima cyane rero rero umutima wa Clovis ubu yaramaze guhora mama Gloria kono kuri ubu ndi cyane mwigisha amen Clovis Imana iguha umugisha amen by'ukuri shetani yarakubwiye nabi kandi kuri umwana mutoya yagewe none kazoza kwawe icyaha cyo kwihora ni kibi kiramara umuryango kikamara inshuti n'abagenzi
Imana ihabwa icyubahiro kwiguhaye umutima wo guharira. Witwa Yowabu amaraso yaviriye mu ntambara yaje kuyihorera mu gihe cy'impore bibaza umutima w'umwami Dawidi n'Imana yo mwijuru. Vyakwegeye urupfu Yowabu. Imana ishima ko yaguhaye umutima wo guharira. Amen. Kandi uzoca ukomeza gusoma ijambo ry'Imana, sivyo? Kandi uzobwire n'abandi ko icyo cawe agira ukore ko ari kibi cyane. Bagihebe nibaze bacifuza n'umunsi n'umwe, sivyo? Erega iyo umuntu adaharira niba bayiruhishije umutima. Iyo umuntu agendana imitwaro y'abandi akagenda yikoreye abantu bizotuma n'ubwami bw'Imana atabubona. Reka dusenge Imana. Iyo yoroheje umutima wawe kaguha guharira, muhaguruke dushimire Imana. Haleluya. Clovis! Pesa mama. Nya. Ibi ni biki? Nzambo zo mama ndanyaki. Navyibagiye kandi mama ndababari. Ingo. Nyarutserege ingoga. Nonde musi mutonge. Mama, nasabye ushatu dawe ujya gusenga na Gahimbare. Bitu, muragapfa mutagiye gusenga mwihende mupfe ngaho. Murambe. Imana ishimwe. Ahubwo reka dushimire Imana ko tamusanze ngaho. Je sije nasenga ahubwo wese. Awe nawe tangu. Nawe tangu. Uzi ko mutari wa mukuru. Nawe nyuma. Nawe tangura. Saba basenga. Mama Yesu turamushimiye. Turakwibuka Imana. Ndagushimiye Yesu Kristo. Kuba Mana dufise ngaha amahoro. Mana. Mukamukora iki? Mukamukora iki? Turiko turasenga. Nawe nabasigira mwati basu. Agira tutimese. Mwati mukiriki. Tumagira mukiriki. Tutimese. Tutimese. Umveza ndabwiye ikintu kimwe. Kandi munyumve neza mukuru. Ukuru gutura aya matwiya urabyumva. Wabyumvise nawe. Nabyumvise. Ufate ujye gusasa igitanda cyanje. Urwanya neza. Hama nawe. Ugende ufate zijya mbuto ziri mu basi. Urwanya ufate zijya mbuto ziri mu basi. Ugende umesure ajya makaka y'umwana. Right? Ukuranye
Watubise wowe. Bibere net. Ganya. Bibere. Hey. Ganya. Hey. Sana tubona iki kirindero urabakubise. Hey. Yesu ni mwiza cyane. Hamwe no gusenga tuzogera tubara gukomera kw'Imana. Amen. Imana izokubwira neza. Jambo ry'Imana rivuga ngo umuntu acambara ibigwanisho aja mu rugamba ntakwiye kwihaya nk'uwamaze kunesha. Turaci mu rugamba rwo kugusenga ngo Imana igice kuba mugenzi wawe. Amen. Ndafise ivyizigo ko Imana izoguhindura abavyeyi kandi uzonezerwa. Amen. Uyu munsi tuzovuza impundu. Hallelujah. Yesu agumugisha. Mugira ibihe vyiza. Yego. none Gahimbare gira mu maguru yatwimuka Genda umubwire nawe arakunkanya ko yagiye. none hajya kujya mama ya Murane cyane. abo twabitse muka Magetse ki? twabitse muka Hari maso mvugire twawe dumukada. Aha imenda. Mama madere na bwenga baba. Isikari mwana wanje muranyoye. singi Tatwa. Isikari yari yagiye he? Nyakanya. Clovis. Kuniga uri gukora iki? Clovis.